A-nis An Litir Bheag, seo litir 1095. Bha mi ag innse dhuibh mun òran Mo Rùn Geal Dìleas. Bha e air a sgrìobhadh le Iain MacIlleathain às an Tòrr Loisgte ann am Muile. Bha e ag iarraidh Iseabail Chaimbeul à Baile an Àbaidh ann an Ìle a phòsadh, ach chaidh a dhiùltadh. Tha Iain air a chuimhneachadh ann am beul-aithris. Seo agaibh sgeul neònach mu dheidhinn. Bha e tinn, agus bha dotairean Gallta a' frithealadh dha. Ach cha robh e a' dol am feabhas. Chuir e fios air Iain Peutan, an t-Ollamh Muileach. Bha esan na dhotair aig MacIlleathain Dhubhairt. Thug e sùil air Iain a bha na laighe san leabaidh. Dh'iarr e air na dotairean Gallta fuireach a-muigh. 'S e an rud a bha a' dèanamh an fhir eile tinn, lionach no neasgaid, an abscess, fada shìos san amhaich aige. Bha e do-dhèanta a ruigsinn le inneal. Ciamar a bha an lighiche a' dol ga bhriseadh? Cho-dhùin e gur e gluasad bras de na fèithean san amhaich an dòigh a b' fheàrr. 'S e lachanaich no dìobhairt a dhèanadh sin. Chan e leigheas àbhaisteach a bhiodh ann. Seo far am bi an sgeul a' fàs neònach. Dh'ìslich an lighiche a bhriogais air beulaibh an fhir eile. Thug e sluasaid teine. Dh'fhalbhaich e inidh ann. Chuir e an t-sluasaid air ais air an teine. Ròst e am buachar. Nuair a bha e tioram, rinn e pùdar dheth. Phasgaich an lighiche am pùdar ann am pàipear agus chuir e air bòrd e. Dh'iarr e an uair sin air na dotairean Gallta tilleadh a-steach. Thug iad sùil air a' phasgan. "Dè an stuth leigheis a tha seo?" dh'fhaighnich iad. Bha fàileadh neònach air. Fhliuch fear dhiubh a chorrag na bheul. Chuir e a-steach don phùdar i agus an uair sin air ais na bheul airson blasad fhaighinn dhen stuth. Uill, cha robh comas aig fear an Tòrr Loisgte smachd a chumail air fhèin tuilleadh. Thòisich e air lachanaich. Bhris sin an lionach. Thòisich Iain air a dhol am feabhas sa mhionaid. Goirid an dèidh sin, agus e slàn fallain, sgrìobh Iain MacIlleathain an t-òran, Mo Rùn Geal Dìleas.